te woipeiye phanne pha. Jesu longpi li me pa angpu hatüolan tamlak jingne. Yonglam üshei Jesu line tamlak jingne, iphei taiye ngao ngai. Hüyange iman-e i shayange Governor Pilate tangte woipeiye phanne pha. Sha Jesu Governor shishao me yongne tam hüyange Governor-e ite tong. Nanga Jehudilan ahngpa? Nanga hüke yangki. Ngengpa üjinglan-e Jesu longpi li me paopu po, tüokhei Pilate-e Jesu te nyi she tong. Iman-e nang phei teiya hanghi saki pha, nange jaiya ei. Hüpoi Jesu-a ngaopha ja nehoi yejan, hüyange Pilate yashan. Sha yinyepu mo hipak lek iye, küpnok me ngohpalan yome ja, kahtalan-e ao yulak-e Pilate-e lantampu wangne ngoh. Hüwante Barabbas she minpu kahta ja linmang ngaitampu jingne, küpnok me angpu hatüolan tamlak jingne i. Numante tao aolan tam phapu nangki. Barabbas hüya yeji ma Khrista she nyikpu Jesu. Aope Pilate ngaopenpu shojing me shote ngoh i shekowe ite shonne i. Hatüo khakshupu kahta jingne nange hango tai, hangjingne tenyih tao i jingne mang me meiyange shangyangki. Barabbas lanpa she, yutao she ükong te yu. Imni yoma tao numante aowipa lanlak numan-e mongnangki. Hüma Khrista she nyikpu Jesu te tao hanglinglak shi. Hangne, iya hanghi ümeng lingpu shi. Tüokhei Pilate i ngao hangne-o yemeipu hüyangpoi ükong ngohpu paihi yemeine wangpu ngiye iye yeng yahpu-a ükong shishao me yaktu-a i. Hatüo khakshupu kahta jingne üma ümeng yenang. Numan-e hangke mong hüke lingya. Tüokhei iye iman jingne Barabbas lan tam, hüpoi Jesu te shatpu-e jonyang phei me tangpem me etlak jingne phenne pha. Numan, hüyange Jerusalem hayimlan jingne, numan sheyah. Hüwante Jesu phei jamshe tüopa nyi-o tangpem me kah. Nang Kahwang üha she ipu yeji-a, nang Kahwang üha ne meng kema-a, nang tenyih te yintüoh. Nang Kahwang ne mengpu-a sha-a temante haopha. Hüke hütai, tenyih toilak-a shunang. Hüpoi, hango ümeng yenangpu Jesu Khrista toilak-a yeshu. Üyongpa, aope nang wangdang te ngoilakpei tao taitüoh ya. Üting me teman nang tenang. Tenyih nang, üphei, chingmei ne ngohlak. Sha-a pen me nyi paji mepu lüm paji ngoiye kahtoknyu üshei me wangya. Hüyange lüm paji hipak me Jesu-a ikmene i. Kahwang, Kahwang, hangne nange tao winpu shi? Üpa, imante mengwin shi. Iman-e hanghe ling, iman-e hango yeshi. Yange nangki. Hüwante iman yong kahta jai shükwan me muwinki üshi ma-a shok lenglak ja me sha hüyange Jesu te yingne tam. Jesu-a ngao üyong ngai hüyange i lao ma. Aope an ngoi Jesu mang yulak jingne Joseph phei hüwante Pilate te ite phatüoh she ngao pha. Hüyange Joseph-e Jesu mang ya, jaoshipu nyi kai me yop, hüyange Jesu mang mu-e tam.